We welcome you to the Les damos la bienvenida a la reunión general de la Sociedad de Socorro. Og̃uahẽ porã Reunión General Sociedad de Socorro de la Iglesia de Jesucristo de los Santos de los Últimos Días-pe. Ko pyhare porãpe roime oñondive Centro Conferencia Salt Lake City-pe. Ñemaña porãitépa, rohechakuaa oĩha ambue aty peichagua Sociedad de Socorro-gua. Roha'arõ peñandu ore mborayhu penderehe mamove peimehápe. Presidente Thomas Monson omoakã ko aty ojerure chéve adirihi. Che réra ha'e Linda K. Barton, Presidenta General Sociedad Socorro-gua. Rovy'a Presidente Monson ha ikonseherokuéra, Presidente Henry B. Eyring ha Presidente Uchtdorf oime ore ndive ko pyharépe. Rome'ẽ ñeg̃uahẽ porã. Ko'ág̃a rome'ẽ ñeg̃uahẽ porã Elder Jeffrey Holland ha R. Christofferson ha Obispo Gary Stevenson, presidente Tupaogua. Rohayhu chupekuéra ha rosostene. Avei oĩ estrado-pe che devota consejera-kuéra, Carol M. Steven ha Linda Reeves. Ore aguyje ko tembiapo rojapo porã haguére oñondive. Rohechakuaa ha romomba'eguasu Presidencia General de Mujeres Jóvenes-pe ha Primaria-pe, ha imesa directiva oĩva ko'ápe. Rome'ẽ ñeg̃uahẽ porã peẽme koha ñanerendúvape televisión, satélite ha internet térã ambue tecnología rupive. Presidente Monson he'i rire oñekambia edad misional último aty ñaime hague chéverõ g̃uarã ko pyhare ko ñame'ẽ hermana misionera Centro de Capacitación Misional Provo-pe jepurahéi ha avei Emily Wadley ojedirihi hag̃ua. Ko'ág̃a odirihíta Emily Wadley, Bonnie Goodley órgano-pe. Coro ha aty omoñepyrũta ko aty opurahéivo Oh Dios de Israel. Upe rire, Leroy Swenson ome'ẽva jopói miembro Mesa General Sociedad de Socorro-pe directiva-pe ome'ẽta tenonde ñembo'e. Our Father in heaven, Nuestro Padre Celestial, estamos Ore Ru agradecidos yvagapegua, Rome'ẽ aguyje nde ikatu haguére reñeguaty ko'ápe ko centro de conferencia ha ko mundo-pe como hermana de la Sociedad de Socorro. Rome'ẽ aguyje ko organización tuichaitéva ha ko inspiración orekóva una ha otra. Rome'ẽ aguyje ikatu haguére rohendu umi ñe'ẽ iporãva de profeta y de apóstoles ha ko'ã ore liderkuéra. Rome'ẽ aguyje roreko haguére profeta ko yvy ape ári Thomas S. Monson ha avei líder de la Sociedad de Socorro peguáre. Rojerure nde ikatu hag̃uáicha derrama bendiciones ko'ã oñe'ẽta ore ko pyharépe ha umi oñesostenéta ha ikatu hag̃ua oñeinspira iñe'ẽme. Rome'ẽ aguyje ndéve Gran Coro de las Misioneras ha rojerure nde ohovasami hag̃ua chupekuéra opurahéivo ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okomparti el mensaje del evangelio. Rojerure ndéve ohovasami hag̃ua misionero-kuéra ko mundo-pe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okomparti evangelio ha obra de salvación. Ha'ekuéra ombo'e hag̃ua nde mensaje enterove ohenduséva ne ñe'ẽ. Ikatu hag̃uáicha ore avei misionero. Roimehápe ikatu hag̃uáicha roinfluencia. Rome'ẽ aguyje nde Jesucristo ha pe isacrificio-re. Roagradece avei nde ore miembro de la Iglesia de Jesucristo haguére. Rojerure nde Jesucristo oĩ hag̃ua orendive ko reunión-pe. Ikatu hag̃uáicha odirigi entero mba'e oje'éva ko pyharépe. Ikatu hag̃uáicha enterove orrecibi pe mensaje pe nde rekóva oréve g̃uarã. Ko'ã mba'e ore ro'e nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Gracias, hermanas, por ese emotivo himno. Enterovete aguyje hermana ko ko'ág̃a che arekóta privilegio ajedirigívo peẽme ñamohu'ãvo coro ha ojodeleitáta ñande pe popurrí ha ñame'ẽta Sirvamos Unidas-pe. Ha osegíta chupe hermana Linda Rivers, segunda consejera. Ko'ág̃a a continuación aty opu'ãta ha opurahéi oñondive Adonde me mandes iré. Una noche para empezar, me gustaría compartir un relato. Un hombre llamó a sus cinco ovejas para que entraran Peteĩ pyharépe akompartise penendie peteĩ relato ha peteĩ pyharépe ohecha upépe ovechakuéra oho hendive. Umi irundy oho hendápe ha pe ambue katu opoko hese iñakã ári ha ohecha, péro pe quinta katu ndoúi ha péa katu tuichaiterei ha ojerregala chupe. Ha péa katu isalváhe, idesobediénte ha omosarambímante arã umi ambue. Aprendió que tenía que quedarse quietecita y después solo tenía una cuerda alrededor de su cuello. Esa noche, mientras la familia observaba, Upe pyharépe hogaygua omaña, ava oja ijovecha rendápe ou kokue rembe'ýre. Ou he'i kangymi chupe jaha, nañeñapytyvéimango. Iñakã ári omoĩ ipo ha oguata hendive ha ambue ovechakuéra oguata gotyo hendápe. Ñañandu mombe'u espíritu ajerure anga marangatu ñane pytyvõ jaikuaa hag̃ua oñondive ko pyharépe convenio ñeñongatúpe. Pe convenio ñeñongatu ha'ete peteĩ promesa jajapóva ñande Ru Yvága ndive ha ñakonfia hese ha jahepyme'ẽ'akuére ñande libera iñexpiación rupive. Elder Jeffrey Holland he'i convenio ha'e contrato ánga rehegua ivinkulánteva, peteĩ ñe'ẽme'ẽ tuicháva Tupãme jaikóta, ñapensáta ha jajapóta imembýicha Jesucristo. Upéicharõ, Túva, Memby ha Espíritu Santo opromete pleno esplendor tekove opa'ỹva. Pe contrato vinculante Tupã omoĩ hembipota ha ñande jaacepta jajapo, ñañongatu ñe'ẽme'ẽ ha peteĩ jechauka ha'éta ñande sãmbyhyháraicha. Ñañepia'ãrã he'iháicha purahéi ahayhuvéva. Adonde me mandes iré, lo que me mandes diré, lo que me mandes seré. Mba'ére jajapo ha ñañongatu'arã ñe'ẽme'ẽ? Ñe'ẽme'ẽ oporomoamandúta ha ñanemoñantendéta ñanderehe. Nefi ohecha visión-pe ha he'i, Aconteció que yo, Nefi, vi el poder del Cordero de Dios descendió sobre el pueblo del convenio del Señor, y tenían por arma su rectitud y el poder de Dios en gran gloria. Aikuaáramo peteĩ che amiga pyahu, ha'e peteĩ hermana kyrỹi, he'i oñeme'ẽ rire chéve investidura templo-pe, añandu che poromohatã pu'aka ahasa hag̃ua tentación-kuéra ahasámavakuri. Ñañongatúrõ ñe'ẽme'ẽ avei jareko py'aguasu pu'aka ikatu hag̃ua jaraha carga unos a otros. Peteĩ hermana oreko imemby ojejopyvaietereíva ha ikatu omano. Ijerovia hatã rupive ojerure hapicha Sociedad de Socorro ñongatúva iñe'ẽ oajuna ha ora hag̃ua imembýre. Ambue hermana he'i avei oipotaitereiha upeichagua ñe'ẽ jepojovái. Imemby avei ojejopy vai. Ha oipota avei ha'ekuéra ojapo upéicha ijupe. Salvador he'i, En esto conocerás que serán mis discípulos si tenéis amor los unos por los otros. Hermanas, enterovete ajareko mba'e pohýi jaraháva ñañongatuva'erã ñe'ẽme'ẽ he'iháicha pe ñe'ẽme'ẽ. Lucy Mack Smith ome'ẽ consejo tenonde tapicha Sociedad Socorro-pe, irrelevanteterei la he'iakue, jajoatesoráva'erã, ñamañamimí'arã, ñañemokonsola ojupe, jaheka'arã kuaa ikatu hag̃ua ñaguapy oñondive yvágape. Péa ha'e maestra visitante itape porãvéa. Kuatiañe'ẽ Mormón-pe ñanemomandu'a profeta Alma avei oraha ijapére heta mba'e pohýia. Alma iñafortunado oreko pe bendición oñongatúvo iñe'ẽme'ẽ avei. Ñande ñañefamiliarizáramo sia versículo ñe'ẽva tuicha jerovia ñembo'e Alma ra'ýre. Ha iregistro-pe Tupã he'i, Ohendu la ipueblo ñembo'e ha avei isiervo Alma mba'éva. Jaikuaa voi Tupã ovy'a, pero pe alma oñearrepentíare avei jaipota ñane membykuéra. Henry B. Eyring he'i, Ñañepyrũa tiempo ñañepyrũarã japerseverá oñe'ẽme'ẽme. Pe sacerdocio consejo líder ha organización auxiliar-pe ojejapo peteĩ porandu. Añete roha'arõ mitã ocho año orekóva oñongatu iñe'ẽ? Roñomongeta ojesuheri mba'éichapa ikatu ñambosako'i chupekuéra ibautismo oñongatu'arã ha ñambojopói'arã oikuaa pe promesa isencíllova. Umi tuakuéra ifielvéva oreko pe iporãva ombo'évo imembýpe rekovépe osatisfasévo pe necesidad ha ha'ekuéra ohekárõ pe revelación ivídape, Oactuáta hikuái upéare ha ihatãvéta la ifamiliakuérape, ha avei katu ojopói hogayguakuérape. Che abuelo he'i chéve orembo'e peteĩ canción rupive, rombo'e mboyve péa rokumpliva'erã mba'e ro'éva ha rograva'arã ore korasõme. Pe purahéi orembo'e mborayhu, jerovia ha pu'aka rupive che taita ogravava'ekue iñe'ẽ ikorasõme. Peteĩ sy arandu oikuaáva oinclui imembykuérape oñongatúvo pe esfuerzo ojapo gozosamente oraha imba'epohýi ivecino hapichakuéra orekóva imiembro barrio-gua. Ndaha'éi peteĩ sorpresa imemby oho ojerure jopói oikuaase mba'éichapa okonsola peteĩ hapicha omano'akue itúa. Upépe ha'e tenda porã oñembo'évo chupe okonsola arã hapichápe ha péa ha'e oñongatu iñe'ẽme'ẽ ikonvénioicha. Mba'éichapa ikatu ñaha'arõ mitãnguéra ojapo ha oñongatu templo-pe ndoha'éirõ oñongatu tenonde iñe'ẽme'ẽvape? Elder Richard G. Scott he'i. ¿Cuáles son algunas formas que podemos crear un hogar de ese tipo a fin de preparar a nuestros hijos para que guarden los convenios? Juntas podemos descubrir lo que significa ser dignos de... Oñondive ikatu jadescubri mba'épa ñasignifica pe recomendación del templo pegua. Oñondive ikatu jaikuaa pe investidura oñeme'ẽ revelación rupive jaikuaarã pe habilidad inesencial-va. Ikatu jaikuaa pe umi símbolo rupive ñañepyrũ ñapymi símbolos. Oñondive ikatu jaikuaa mba'érepa isagrado ñande rete, mba'ére oje'e templo, mba'éichapa modestia, ñemonde ha arreglo personal-pe oho ojuehe naturaleza isagrádova templo aóre. Ikatu jaikuaa pe plan de felicidad escritura-pe, heta jaikuaáva Tupã plan ha expiación escritura-pe, ñamomba'eguasúarã adoración templo pegua. Ikatu jaikuaa ñande ypykue ñe'ẽ, jaheka historia familiar, ñambojaju ojupe ha obra vicaria templo-pe jahayhúva omanova'ekue. Ikatu jaikuaa templo investidura he'iséva, ordenanza, sellamiento, sacerdocio llave ha ambue ohóva hese adoración templo pegua. Ikatu ñambo'e jaha templo-pe jajapo convenio ñande Ru ndive ha jajujey ógape hag̃ua ja'eva'erã. Ñanemandu'áke pe ñeñongatu ñaonrrava'erã chupekuéra. Ha avei ha'e excelente ñande jahechauka chupekuéra tembipotakuéra ñane convenio bautismal rupive. Hermanakuéra, pe ñane función ivital pe plan de salvación rupive japreparáo chupekuéra umi convenio-pe g̃uarã. Pe pu'aka og̃uahẽta ñandéve ñande ñaonrrárõ ñande convenio-kuéra. Pe ñe'ẽme'ẽ ñeñongatu ha'e iñesenciálva vy'a añete g̃uarã. Presidente Monson ombo'e, ñamomba'eguasúva'erã ñane ñe'ẽ isagrádova peteĩ requisito jalogra'arã vy'a. Segundo Nefi-pe he'i, Y aconteció que vivimos de una manera feliz. Yma guive ko capítulo-pe jaikuaa Nefi ha ipueblo ojapóramo templo. Ha'e tapicha oñongatúva vy'ápe iñe'ẽ, ha Alma-pe ñañe'ẽ. Pero he aquí jamás hubo época más dichosa entre el pueblo de Nefi desde el tiempo de Nefi, que en los días de Moroni. Mba'ére? Ambue versículo-pe jaikuaa ha'ekuéra ifieleterei oñongatúvo iñe'ẽme'ẽ Ñandejára ndive. Avakuéra oñongatúva iñe'ẽ ha'e ava obedecea chupekuri. Che encanta ko pasaje, y ahora bien cuando los del pueblo hubieron Péa ha'e ore deseo ore korasõmegua, upéa che encanta. Ánimore ojapose hikuái umi ñe'ẽme'ẽkuéra. Peteĩ domingo peteĩ hermana este día he'i areko privilegio aparticipárõ Santa Cena-pe. Araka'e piko pe última vez ajerregosijárõ guare? Ha rojapo siempre oremandu'ávo sãmbyhyhárare ha roñongatu imandamientokuéra, upéva oinklui rosantifika día de reposo, ha rojapo oñemomandu'ávo hese, jajapórõ ñane ñembo'e personal ha familiar, ha jajatupykárõ pe escritura-re diariamente ha jarahávo pe noche de hogar cada semana, ha roñearrepenti ha roñepyrũ cada semana umi convenio ñañongatúvo ñande raha pe ordenanza jarrecibi arãpe ha ñaobtene entero mba'e pe ñande Túva orekóva. Umi ordenanza ha'e umi hito ñande pe presidente Eyring ojerreferíakue. Pe Santo de los Últimos Días ha'e peteĩ pueblo ojapóva convenio. Pe ñapymírõ guare pe acontecimiento espiritual iñimportantevéva, jajapo ñe'ẽme'ẽ convenio Ñandejárandi, ha ha'e ocumpli siempre pe promesa ojapóva pe isiervokuérape he'íva. Ñande, ha'e oikuaase ñande jahecháta, ha'e he'i jahechátapa jajapo umi mba'ekuéra ha ñakumplíta. Ñañongatúvo ñande ñe'ẽme'ẽ jahechauka mborayhu jarekóva sãmbyhyhárave ha Tupã rehe. Enterovea razón jajapo iñinteligentevéare jajapo'arã kóa idecisivove mborayhu peteĩ versículo bíblico chekomovéva pe principio mborayhu rehegua. Máva ñande apytépe oñeinspira'arã mbo'epy bíblico Rebeca ha Jacob rupive? Upévare ñamoñe'ẽ, Así sirvió Jacob por Raquel siete años, y le parecieron como pocos días, porque ha'e ohayhu chupe. Hermanas, ñañongatu ñane ñe'ẽme'ẽ mborayhu tuicháva péaichagua. Mba'ére pe oĩ dispuesto pe Salvador oñongatu ikonvénio ha oñongatu pe iñexpiación divina mundo-pegua? Ha'e oñemomýi pe mborayhu Iru celestial-ve rehe ha oĩ avei ha'e ojapo upéa ikatu ohasa pe jehasa asy ha enterovetéa mba'e ha jatopa pe respuesta. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito. Añete jahayhúramo heta tovasa og̃uahẽva ha'e ñane mba'e redención ñande rehehápe ojejapo'akue, ndaipóri mba'eve Tupã ikatúva ojerure ñandéve ha ñande jajapo'ỹ'arã hese. Kóicha he'i José Fielding Smith, Ñe'ẽ ñe'ẽme'ẽ ñeñongatúvo ha'e tape porã jahechauka hag̃ua ñane mborayhu expiación infinita Sãmbyhyhára Redentor ha imborayhu jojáva Tupã mba'éva. Elder Holland poriahuverekóvape he'i, Ndaikuaái ñane experiencia pe día del juicio-pe, pero ikatu he'i ñandéve pe Pedro-pe he'iháicha, Che rayhu, pe pyharépe oporokonvida jajepy'amongeta mboy jahayhu sãmbyhyhárape jaipurúvo ñe'ẽme'ẽ medidor-cha. Sãmbyhyhára he'i, El que tiene mis mandamientos y los guarda, ese es el que me ama, y el que me ama será amado por mi Padre, y yo le amaré y me manifestaré a él. Enterovetéva ñaikotevẽ sãmbyhyhára techauka ñande rekovépe. Ñanemandu'áke avei umi ñaime rendúva ambue tekovépe ipysyrỹiva térã ko'ág̃a ikatu oñandu avei Buen Pastor po iñakã ári ha ohendu iñe'ẽ he'íva, Jaha! Nde nereñeñapytĩvéima, ne sãmbyhýma. Sãmbyhyhára he'i, Yo soy el buen pastor, el buen pastor da la vida por sus ovejas. Ha'e ikatu he'i upéva porque oñongatu iñe'ẽme'ẽ mborayhupópe. Porandu ha'e, Mba'e jajapóta? Jasegi tenonde jerovia rehe, korasõ rorýpe ha tuicha deseo ha'évo ava oñongatúva iñe'ẽme'ẽ, kóva ha'e tenda jahechauka hag̃ua mborayhu Tupã rehe ha sãmbyhyhárare atestifika ichuguikuéra Kirito rérape taupéicha. Proclaim his wondrous work. When my father-in-law passed away, Cuando mi suegro falleció, nuestra familia se reunió. Omanórõ che suegro, che familia oñemboaty ha orrecibi umi oho'akue umi ore condolencia. Ha pe velorio-pe añe'ẽ aja che angirũkuérandi ahecha heta veces Potter ore nieto de 10 años oguerekóva. Oñembo'ýva che suegra ijykére, pe ijabuela hína péa. Oñembo'y jepi ikupére oñatendehag̃uáicha hese. Upéi ahecha avei oñekaramaha la ijabuela jyváre. Ahecha ojapyhýrõ chupe, oañuãrõ chupe ha siempre oĩ meme ijykére. Heta veces che areko pe experiencia che akãme, areko peteĩ impresión, arahakávo chupe peteĩ notita ha'e hag̃uáicha chupe pe ahechava'ekue. Arahaka chupe peteĩ correo electrónico ha ha'e chupe mba'épa la ahecha ha la añandúva. Amomandu'a chupe pe convenio ha'e ojapo'akue ojebautizárõ guare. Upearã acita chupe Alma ñe'ẽ ojetopáva Mosíah 18-pe. Y ya que deseáis entrar en el redil de Dios y ser llamados su pueblo, y estáis dispuestos a llevar las cargas los unos de los otros para que sean ligeras, sí, y estáis dispuestos a llorar con los que lloran, sí, y a consolar a los que necesitan de consuelo, y ser testigo de Dios en todo tiempo, en todas las cosas y en todo lugar en que estuvieseis, aun hasta la muerte, para que tengáis vida eterna. Si este es el deseo de vuestros corazones, ¿qué os impide ser bautizados en el nombre del Señor como testimonio ante Él, de que habéis concertado un convenio con Él, de que lo serviréis y guardaréis sus mandamientos, para que Él derrame su espíritu más abundantemente sobre vosotros? Aexplica Pórtepe que Alma ombo'e hague que umi ojebautizase va'ekue oĩha hague dispuesto oservívo Ñandejárape mediante el servicio a los demás durante toda la vida. Ha'e chupe, ndaikuaái ndépa epilla ra'e, pero pe ehechauka haguépe nde mborayhu nde abuela-pe, upéva hína nde eguarda nde convenio. Jaguarda ñande convenio ára ha ára ñande amable vove, jahechauka vove mborayhu ha ñañatende unos a otros. Solo ha'ese nde aĩha orgullosa nde rehe, porque nde ha'e peteĩ mitã'i eguardáva nde convenio. Pe ecumplívo pe convenio ejapo'akue ejebautizárõ guare eĩta preparado eñeordena hag̃ua sacerdocio-pe. Avei péva pe convenio adicional ome'ẽta ndéve oportunidad ebendeci ha eservi hag̃ua a los demás. Ha nde preparáta ejapo hag̃uáicha convenio templo-pe. Aguyje ndéve g̃uarã, peteĩ ejemplo haguére chéve g̃uarã. Porte orresponde che, Abuelita, aguyje pende mensaje-re. Ndaikuaái kuri la acumpli hague la che convenio-pe añuãvo upe che abuela-pe. Areko kuri peteĩ sentimiento cálido che korasõme ha avy'aiterei. Aikuaa upéva Espíritu Santo hague oĩ hague che korasõpe. Che avei areko peteĩ sentimiento cálido che korasõme apillárõ guare Porter ohabía orrelaciona hague pe iconvenio, pe promesa he'íva que siempre podemos tener su Espíritu con nosotros. Péva ha'e peteĩ promesa posible jarrecibívo pe don del Espíritu Santo. Hermana-kuéra, porovisitávo ko por todo el mundo ahecha entre heta peẽ Potter-cha avei. En forma silenciosa peẽ ha'e testigo de Dios. Pende rasẽ hasẽva ni pekonsola umi okotevẽva consuelo, pepiña'ỹre pekumpliha hína pe convenio pejapova'ekue pe agua bautismal-pe ha templo-pe. Pehayhúvo, peñangarekóvo ha peservívo umi otra de manera sencilla, upépe peẽ peparticipa hína activamente obra de salvación-pe, la obra de Dios-pe, que es llevar a cabo la inmortalidad y la vida eterna del hombre, como hijas en el reino del Señor. Hemos hecho convenios sagrados. Jaguata pe Nefi he'iva'ekue pe estrecho ha angosto camino ogueraháva vida eterna-pe. Enterove jaime diferente lugar pe tapépe, pero ikatu jamba'apo oñondive jajopytyve hag̃ua, jañopytyvõ hag̃ua una ha otra jasegi hag̃ua adelante con firmeza en Cristo y amor por Dios y por todos los hombres. Jane ojapo peteĩ servicio como asesora a las mujeres jóvenes, peteĩ actividad oikova'ekue jovenkuérandi ha'e ovy'aiterei upéva upe actividad-pe, porque ha'e omoĩkuri peteĩ meta oescalávo ha og̃uahẽvo la actividad-pe otopa iñamiga Ashley-pe ha oñenkarama la Jane ha he'i chupe, Che aháta nendie. Ashley oguerekova'ekue 16 años Oreko va'ekue peteĩ dificultad física oimpedíva chupe oeskalávo pya'e. Upéi ha'e ha Jen oguata mbeguekatumi oobserva las creaciones de nuestro Padre Celestial, pe ita oĩva cumbre montaña-pe. Omaña avei umi yvoty orrodeáva chupekuéra. Jan he'i chupe, Che ndacheresarái la che métai. Pórke péva peteĩ méta avei peteĩ aventúra chéve g̃uarã. Che aha cheaño ndapillái amo'ã las creaciones del Señor iporãiteha. A medida que Jan ha Ashley okontinua ha'ekuéra oeskalávo mombyry hikuái la grupo-gui, oñesuma avei Emma hendiekuéra otra jovencita barrio-pegua oha'arõ va'ekue chupekuéra oho hag̃ua ha'ekuéra oñendie. Emma avei okontinua odisfrutávo hikuái péva pe tiémpore, opurahéi hikuái ha heta mba'e oaprende hikuái oñondie. Ha'ekuéra imandu'a roñemongeta, rovy'a enterovéva oñondie. Ikatu aikuaa Ashley ha Emma-pe. Gracias a upe actividad, upe ka'arúpe, ndaha'éi la montaña-pe ño roho, sino que roñopytyvõ uno ha otra, un paso a la vez. Jenny, Ashley ha Emma oescala ha opurahéi jave hikuái. Ha'ekuéra opuka ha ovy'a hikuái oñondive. Ha'ekuéra upépe momento nopensái ñande py jaguarda hína ñande convenio. Pero si ha'ekuéra ojapo hína kuri. Ha'ekuéra opresta hína kuri servicio con todo amor, paciencia ha dedicación. Ha'ekuéra oñemombarete con, con mucha fe. Ojoayhu hikuái oñeadministra uno ha otra. Elder Nelson ombo'e, al conocer que somos hijos del convenio, sabemos quiénes somos y lo que Dios espera de nosotros. Su ley se escribe en nuestros corazones. Marina Cocina ha'e hína peteĩ hija del convenio Ñandejára mba'e oikuaáva ha'e mávapa ha la Ñandejára mba'épa oha'arõ chugui. Che recibi guare hógape, Rusia-pe, che apensa che aservíta hague chupe. Pero apilla aĩha che upépe aaprende hag̃ua chugui. Marina ha'e conversa tupaópe, pero ha'e ovivi de acuerdo a la instrucción ojetopáva Lucas 22-pe, Y tú, una vez vuelto, fortalece a tus hermanos. Tiene fe en las palabras de nuestro profeta viviente, el presidente Thomas S. Monson. He'iva'ekue. Ahora es el momento de que los miembros y misioneros se unan, que trabajen juntos, que trabajen en la viña del Señor para traer almas a Él. Jactuáove con fe, Ñandejára ohechakáta ñande, mba'éichapa jafortaleséta itupaópe, barrio ha rama-pe, umi ñande ñaĩháme, ha'e oĩta ñanendie ha oñeconvertíta peteĩ compañero activo pe esfuerzo misional-pe. Peejercita pende fe, pe peñembo'évove, mávapepa ikatu peayuda. Ikatu hag̃uáicha peinvita umi misionero oho hogakuérape ohendu hag̃ua hikuái pe mensaje de la restauración. Marina osegi opa upe consejo oñangareko, oñangarengo ha umi hermana-kuérare ha ovisitávo umi como maestra visitante. Ha'e heta oreko amigos menos activos ha ne'ĩraiti ohendu el evangelio de Jesucristo. Ára ha ára oejercita pe ife ha oñembo'e oikuaa hag̃ua mávapa okotevẽ la ijayuda ha upéi oactua basándose en la inspiración pe orrecibívai. Opohenói, ohechaka pe imborayhu, he'i iñamigokuérape, Roikotevẽ nde rehe. Oraha a cabo la noche de hogar cada semana pe iñapartamento-pe, oinvita ivecino, miembro ha misionero-pe. Oinvita enterovévape oho hag̃ua tupaópe, oha'arõ chupekuéra ha oguapy ijykére kuéra og̃uahẽvove hikuái la tupaópe. Marina ocomprende pe recordatorio Elder Holland he'iva'ekue de que una invitación que es el resultado de nuestro amor hacia los demás y nuestro Señor Jesucristo nunca se verá ofensiva ni perjudiciosa. Ha'e oreko peteĩ lista umi persona he'iva'ekue umi ipochy hague ha umívape ha'e he'i, Anína eñeofende, ha péva pe actitud ha'e iporãva. Marina ha'e peteĩ discípula de Jesucristo ocumplía iconvenio. Ha por más que ndorekói la sacerdocio la hógape, ha oñandu Ñandejára poder todos los días en el cumplimiento que hizo con los convenios en el templo. Ha'e opersevera hasta el fin ha oayuda enterovéape oparticipávo pe obra de salvación, pe tape pukuháre. Pe che ha'e upéva pe experiencia en el Libro de Mormón. Pepensamína mávapa ikatu okotevẽ ánimo ovolve hag̃ua ko tapépe, térã okotevẽ ayuda oñemantene hag̃ua. Peporandúna Ñandejárape en cuanto a pe hermana, porque ha'e oikuaa chupe, avei pendeikuaa peẽme ha he'íta peẽme la mba'épa okotevẽ pe peẽ pensaháre. Pende paciente ha peñembo'e siempre ha peactua de acuerdo a la inspiración peẽ perrecibíva. Pesegívo ko'ã susurro, Espíritu pende confirmáta que la pende ofrenda oaceptaha Ñandejára. Hermana Snow orreconoce con gratitud esfuerzo ojapo'akue umi hermana ojefortalece hag̃ua unas a otras. Ha'e he'i chupekuéra que la iglesia ndorekói hague peteĩ registro, pero Ñandejára orekoha peteĩ registro. Presidente José Smith he'i va'ekue que esta sociedad se organizó para ayudar a los demás. Mba'e peẽ pejapo hína la peayuda hag̃ua umi ikorasõ oñeenfria va'ekuére? Bondad, buenas obras y palabras. Se lleva otro registro. Ningún servicio Ojegueraha avei otro registro. En el Libro de Mormón, Ammón Ni peteĩ registro ndopytarei. Libro de Mormón-pe Ammón oñe'ẽ la heta mba'e jarekoha jajeregosiha hag̃ua. Podéis decidirlo. En su entusiasmo, Ammón no esperó la En su entusiasmo, Ammón no esperó la respuesta. Él dijo: He aquí, respondo por vosotros. Esta es la bendición que se ha conferido sobre nosotros, que hemos sido hechos instrumentos en las manos de Dios para realizar esta gran obra. Somos hijas del convenio en el reino del Señor y tenemos la oportunidad de ser instrumentos en sus manos. Pe japarticipávo pe obra de salvación-pe ára ha ára ñande michĩmi ha sencillamente javelávo unas a otras, jajefortalecévo ha ñañembo'évo, ikatu ja'e amóicha: He aquí mi gozo es completo. Sí, mi corazón rebosa de gozo y me regocijaré en mi Dios. Sí, yo sé que nada soy en cuanto a mi fuerza. Soy débil, por tanto, no me jactaré de mí mismo, sino que me gloriaré en mi Dios, porque con su fuerza puedo hacer todas las cosas. Esto testifico en el nombre de Jesucristo. Ko'ã mba'e che atestifika Jesucristo rérape. Amén. Sisters, how wonderful it is to Hermanas, qué maravilloso es estar con ustedes otra vez. Hace poco conocí a una mujer que se estaba preparando para ser bautizada. Peteĩ kuña oñemosa pe domingo og̃uahẽ tupaópe oguata rire 3 kilómetro tuju apytépe. Pya'e oike baño-pe oipe'a pe ao ky'a, tuju renyhẽ ha omonde ao potĩ. Reunión de Sociedad de Socorro-pe omombe'u la iconversión. Che conmove pe deseo oguerekóva oñepotĩ hag̃ua ha ojepurifica hag̃ua pe arrepentimiento ha sacrificio expiatorio Salvador rupive. Avei che conmove pe deseo oguerekoha pe ivida anterior. Ojeheja la ichíko ha osupera oho pe adicción oiko hag̃ua pe palabra de sabiduría, oheja pe itrabajo oho hag̃ua iglesia-pe ha okañy chugui heta mborayhu ñangykuére ombe'u ojebautizataha, ovy'a hetaiterei ohejata haguére la ipekadokuéra ipotĩ hag̃ua. Añeñandu inspirada ko pyhareve pe ideseore og̃uahẽ hag̃ua ipotĩ física o espiritualmente. Roikuaa heta pendehegui pejapo'akue heta sacrificio koichagua, peñandúrõ pe testimonio pe Espíritu Santo-gua ha peñearrepentise, peñebautizase ha penepotĩse. Ikatu ndaipóri otro momento ñañandúva pe mborayhu divino del Salvador abundantemente. Pe ñañearrepentirõ ha ñañemandu'árõ pe iñamoroso jyva ojepysórõ ñande ñuã hag̃ua ha ohechuka hag̃ua ñandéve pe mborayhu ha aceptación. Peteĩ domingo, ahendu pe oración Santa Cena pegua. Añandu porãiterei pe presbítero he'ívo pe ñembo'e con sentimiento. Upéi ahenói hógape aagradese hag̃ua chupe oipytyvõ hague pe experiencia Santa Cena-pe ha'e pe espiritual chéve g̃uarã ha enterovévape g̃uarã. Ha'e ndaipóri hógape, péro isy he'i chéve, Rovy'áta rehenói hague. Péa primera ves ojapóva Santa Cena ñembo'e ha heta rojeprepara oñondive. Roñe'ẽ la importancia de la Santa Cena ha rañarrenovarã con dignidad ñande convenio bautismal Salvador rive. Ahayhuete pe sy porãite ombo'e haguére pe imemby imbarete ha pe convenio bautismal ha oguereko pe oportunidad opytyvõ hag̃ua umi miembro ibarrio pegua oñandu hag̃ua pe pu'aka. Otro sy che aikuaava'ekue oguapy ha'eño heta tiempo cuatro memby michĩ ndive. Ha'e ndaikatúi oñekonsentra la Salvador durante la semana, ha'e ojapo peteĩ plan. Káda sábado oaparta peteĩ tiémpo ha orrepasa la semána ohasava'ekue ha opensa umi konveniokuéra ha mba'égui oikotevẽ oñarrepenti. Entonces he'i, Noimportái mba'e experiencia arekóta che membykuéra ndive ko domingo, che aime lista ha'u hag̃ua la Santa Cena, arrenova hag̃ua che konveniokuéra ha añandu hag̃ua pe poder purificador de la expiación. Mba'ére Salvador-pe g̃uarã iñimportante pe Santa Cena, che hermanakuéra? Mba'e importancia oguereko ñandéve g̃uarã pe renovación semanal umi ñande convenio bautismales-kuéra? Ñarreconoce pe capacidad jaguerekóva el Salvador ñanemopotĩ hag̃ua por completa cada semana ja'úvo Santa Cena con dignidad ha reflexión? Presidente Boca Parker otestifika, Péa ha'e la promesa del evangelio de Jesucristo ha expiación. Opakuévo ko ñande rekove ikatu jahasa pe vélo, ñañearrepentívo ñande pekadokuéragui ha japyta potĩ pe Cristo tuguy rupive. Como presidencia roñandu gran gozo ore hermanakuéra ifamilia ojapórõ ha oñongatu konveniokuéra, pero avei ore korasõ ombyasy umi pende hegui ohasavaíva umi adversidades de la vida ha causa de la ruptura umi convenio de sus seres queridos. Ñandejára omondo profeta Jacob-pe, Nefi hermano-pe, oñe'ẽ hag̃ua umi kuña ha mitãkuéra ojapo porãva hi'épokape. Atestifika peẽme peteĩ ñe'ẽkuéra ojepreserva específicamente ñande árape g̃uarã. Ha'e oñe'ẽ Salvador etéicha oñe'ẽramo ñandéve. Jacob pe ojopy el peso de un afán mayor, otestifika umi ména ha tuvakuérape. Me apena tener que ser tan dados con mis palabras delante de vuestras esposas e hijos, muchos de los cuales son de sentimientos sumamente tiernos, castos y delicados. Los sollozos de sus corazones ascienden a Dios. Han perecido muchos corazones, traspasados de profundas heridas. Umi kuña ha mitãkuéra hi'épokape ha ñande épokape g̃uarã oñongatúva ikonveniokuéra. Jacob opromete, Confiad en Dios en vuestras mentes firmes y orad a Él con suma fe, y Él os consolará en vuestras aflicciones. Levantad vuestra cabeza y recibid la placentera palabra de Dios y deleitaos en su amor. Che atestifika pe mbarete ha pu'aka oguerekóva pe ñembo'e éramo umi profundo dolor ha deseo ñande Padre Celestial-pe ha avei respuesta jaguerekótava ñañedeitáramo escritura ha profeta ñe'ẽme. Tres años atrás, peteĩ incendio ombyaipaite pe amado histórico Tabernáculo Provoto Utah-pe oĩva. Oñekonsidera peteĩ gran tragedia comunidad ha miembro de la iglesia-kuéra pe g̃uarã. Heta oñeporandu, Mba'ére Ñandejára opermiti oiko ko'ãva? Ha'e ikatúkuri ojoko pe tata ha ombopyta pe destrucción. Diez meses rire pe Conferencia General de octubre de 2011 aja, oje, oĩ peteĩ suspiro. Presidente he'írõ guare tabernáculo oñembyai'akue ojejapóta ko'ág̃a peteĩ templo, ñande, Ñandejára róga. De repente ikatu rohecha Ñandejára oikuaaha. Ha'e ndojokói pe tata, pero ha'e tata ombyai pe interior. Ha'e ohecha pe tabernáculo peteĩ magnífico templo, peteĩ permanente óga jajapo hag̃ua convenios sagrados ha eternos. Che hermanakuéra ahayhuetéva, Ñandejára ojeja jajeprova sapy'ánte ikatu hapete peve. Rohecha ñande seres queridos rekove ha avei ñande rekove okáiva en sentido figurado ha ñañeporandu, Mba'ére Padre Celestial ñande rayhuetéva oheja oiko ko'ã mba'e? Péro ha'e nañandehejái tata apytépe, opyso pe ijyva con interés oñekuave'ẽ jaju hag̃ua chupe. Ha'e ñande edifica ikatu hag̃uáicha ñande templo, ikatu hag̃uáicha pe ijespíritu omora por la eternidad. Doctrina y Convenio-pe 58, 3, 4, Ñandejára he'i, Por lo pronto no podéis ver con nuestros ojos naturales el designio de nuestro Dios concerniente a las cosas que vendrán más adelante, ni la gloria que surgirá después de mucha tribulación, porque tras mucha tribulación vienen las bendiciones. Por tanto, viene el día en que seréis coronados con mucha gloria. La hora no es aún, mas está cerca. Hermana-kuéra, atestifika peẽ Ñandejára oguerekoha peteĩ plan pende vida-pe g̃uarã. Ndaipóri oikova'ekue desconcierto ni sorpresa chupe g̃uarã. Ha'e oikuaapa ñande rayhueterei. Ha'e ñande pytyvõseterei, ñande consolase ha ompytyvõse ñande ñande dolor, ñaconfiádro, ñaconfiárõ pe poder pe expiación pegua ha ñaha'ãrõ ñande convenio-kuéra. Che aikuaa umi prueba ha tribulaciones jahasáva ikatu ñande ñandegueraháva chupe ha jajaferra umi convenio jarekóva jahajey hag̃ua ipresencia ha jaguereko pe Padre oguerekóva. Ko año pasado, aikotevẽkuri ha añanduse pe Ñandejára mborayhu profundamente arrecibise revelación personal ha antende porãseve hag̃ua umi convenio templo pegua ha avei umi che carga oñealiviar hag̃ua. Ajerure umi bendición específica añandu pe Espíritu ha oindika chéve aha hag̃ua templo-pe, pe ahendu hag̃ua atentamente cada ñe'ẽ de las bendiciones oje'éva chéve. Atestifika, ahendu porãrõ ha aejerce la fe, Ñandejára imericordioso chendive ha oalivia la che carga-kuéra. Ha'e pytyvõ ñande ñandu la paz che ñembo'e noñekontestáiva. Ñañongatúrõ ñande konveniokuéra ha jaejercérõ la fe, jajapo Ñandejára ojeobliga oñekumplírõ ipromesakuéra. Peju templo-pe, che hermanakuéra, perreclama la pende bendiciones-kuéra. Añe'ẽse peẽme avei de otra manera jaguereko hag̃ua confianza ha fe. Oĩ veces ñande kuña jaguereko pe tendencia jajecritica iterei ñande misma. Umícha jave jajeheka va'erã pe guía del Espíritu ha porandu, Kóa ha'e Ñandejára oipotáva apensa chehegui o Satanás Satanás oñeha'ã chedesanima? Pe ñemandu'a pe naturaleza de nuestro Padre Celestial, pe, pe imboriahu infinito, ha'e ñandeedifikase, nañandembyaiséi. Miembro de la Iglesia peguáicha, sapy'ánte ñapensa jaguereko va'erã peteĩ familia santo de los, de los santos los últimos días perfecta, ñaĩ hag̃ua aceptada por Ñandejára. Heta veces ñañandu disminuida o nañamereceiha pe reino, ndajahupytýirõ pe nivel. Che hermana-kuéra ahayhuetéva, opakuetévo la iñimportantevéva Ñandejárape g̃uarã ha'éta mba'eichaitépa ñañongatu porã umi ñande konveniokuéra ha avei mba'éichapa jañe'ẽ ha jasegi pe Salvador Jesucristo techapyrã. Atestifika Jesucristo ha'e ñande Salvador ha Redentor. Pe isacrificio expiatorio rupive ikatu ñaime potĩ cada semana ñaparticipárõ dignamente Santa Cena-pe. Ñarrenovárõ ha ñaonrrárõ ñande konveniokuéra, ñande kárga ojealiheráta ha ikatu jajepurifika ha jajefortalecer continuamente. Ikatu hag̃ua opakuévo ñande rekove ñaime digna de recibir hag̃ua exaltación ha vida eterna. Ha'e peẽme ko'ã mba'e, Ñandejára Jesucristo rérape. Amén. Che hermanakuéra, aha'arõ jaha Ñandejára oipotahápe, ja'e ha'e oipotáva ha ha'évo ha'ehaichaite avei. Aguyje tuichaitereíva kórope ha enterovete oparticipáva, roagradece oime'ẽ jopói osẽ hag̃ua ko aty isagrádova. Upeichaite avei ro'e peẽme peime haguére orendive ko pyharépe. Ko'ág̃a ñahendúta ñande proféta jahayhuetéva presidente Thomas S. Monson. Opávo ñe'ẽnguéra, coro omohu'ãta opurahéivo Más Santidad Dame. Upévo, hermana Agustini ome'ẽta jopói miembro Mesa Directiva General Sociedad Socorro-pe ojapóta ñembo'e paha. Full house. La casa está llena. Óga henyhẽ. Che hermana-kuéra, ko espíritu ñañandúva ko ka'aru ha'e peteĩ reflejo de fortaleza, devoción, bondad. Ñande Maestro he'iháicha, Vosotros sois la sal de la tierra, vosotros sois la luz del mundo. Ha pe arreflexiona pe oportunidad añe'ẽvo peẽme ha chemandu'a pe amor che rembireko Francis oreko'akue Sociedad de Socorro rehe. Durante su vida ha'e oñedesempeña Sociedad de Socorro-pe heta mba'épe. Ha che ha ha'e roguereko vove 31 años de edad, che añehenói como presidente de Misión Canadiense. Pe 3 años de asignación, Francis opresidi toda Sociedad de Socorro pe amplia región-pe oĩháicha, o Ontario ha Quebec-pe. Ha ojapo amistades pe resultado de asignación ha pe llamamiento odesempeña'akue pe Sociedad de Socorro-pe. As a faithful daughter of our Heavenly Father, my beloved companion and my Fue una dearest hija fiel de nuestro Padre, fue una hija fiel de nuestro Padre Celestial. Ha'e ha'e peteĩ hija fiel de nuestro Padre, che amada compañera, che amiga más querido, aextraña heta che ahayhúva la Sociedad Socorro, atestifika oñeorganiza hague por inspiración. Ha'e peteĩ parte fundamental ñande Rupao ápe. Imposible ñacalcula hag̃ua la bien ko organización ojapóva ñande vida obendecía. Pe Sociedad Socorro oĩ compuesta por variedad de mujeres, algunas peẽ soltera, peestudia, pemba'apo, pero avei peraha pe vida rica, plena. Peẽ sy, peĩ divorciado ha oĩ omano'akue iména avei ha pecria peneaño, alguna oime oiméne ocria avei. Peẽ heta perekóva pende ru onecesita la pende cuidado, peẽ ikatúva peme'ẽ. Cualquier ocasión ñande jarekóva problemas ha dificultades, ikatu heta opaichagua enterovetéva jaguereko la problema. Mucha dificultad ñaenfrenta ha'e porque ñavivi ko mundo mortal oĩháicha heta mba'eichagua ha ñañeporandu mba'éicha ikatu aĩ pe mira puesta en el Padre Celestial aimérõ ko mundo celestial-pe. Oĩ ocasión jaguatárõ pe oĩ espina ha heta oĩ avei ñaimérõ separado, aislado pe dador de buena dádiva. Pejepreocupa porque peguata peneaño ha pe temor orreemplaza la fe. Peĩrõ pe circunstancia-pe ajerure peẽme peñembo'e'arã. Presidente Ezra Taft Benson he'i ñembo'e rehe, En todo el curso de mi vida, pe consejo de depender de la oración es el que he estimado más que cualquier otro que haya recibido. Ñekonverti pe parte íntegra de mi ser. Ha'e peteĩ ancla, una fuente constante de fuerza. Ha pe base de mi conocimiento a las cosas divinas. A pesar de las persecuciones o los fracasos, en la oración se puede hallar seguridad, porque Dios serenará nuestra alma. Esa paz, pe espíritu de serenidad, pe bendición más sublime de la vida. Pe apóstol Pablo ombo'e, Sean dadas a conocer vuestras peticiones delante de Dios, y la paz de Dios, que sobrepasa todo entendimiento, guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. Qué promesa tan gloriosa ha'e! Pe paz ja jaipotáva pe ñañora nañaiméi ápe ko yvy ape ári jaguata hag̃ua ñaneaño. Pe fuente de fortaleza, de poder ha de consuelo oĩva ñane alcance-pe. Pe aquel que ñanekuaa porã ha ohecha pe panorama entero ha oikuaa pe fin ha pe desde el principio. Ha'e oasegura ñande oĩháta ñande ykére. Ñande jajerurénteva'erã. Jareko pe promesa, Orad siempre, sed creyente, y todas las cosas obrarán juntamente para vuestro bien. Ñañembo'érõ a medida ohóva al cielo, ñanemandu'árã pe Salvador oĩha'ekue Getsemaní ha pe kurusu ári. Ha'e ojerure Ñandejárape, No se haga mi voluntad sino la tuya. Hasyvérõ ñakonfia'arã ñande Padre Celestial, Ha'e oikuaa cómo, cuándo ha mba'éichapa Ha'e oguerukáta oréve la ayuda. Ha pe poeta atesorá la ha'e he'i, Ndaikuaái mba'eichagua métodopa ojehura pe oración Ñandejára siempre okontesta. Che aikuaa. Ha'e ñanepromete Ha'e ohenduha la ñande oración de fe. Ha'e okontestáta tarde o temprano. Che ajerure ha aha'arõ, aunque che ndaikuaái oútapa la che ajerureháicha. Pe oración ipópe aheja ha la isenda isaviave che mba'e. Ha'e ome'ẽta chéve la ajerure'akue o ome'ẽta chéve algo más hermoso. Ndaha'éi la ñañembo'e arã pe tiempo de dificultad. Pe Escritura-pe he'i ñande ja jaorarã siempre ha jareko'arã pe oración ñane korasõme. Pe, oĩ peteĩ himno he'iháicha Pensaste orar? Jaestudia'arã las Escrituras ha pe oración jalidiáta ko mundo muchas veces difícil. Umi palabra ore jorekóva pende cuatro libro canónico-pe, che añesenti edificado aleérõ aescudriñárõ pe Escritura, pe sagrada palabra de verdad y amor ome'ẽ dirección che vida ha ohechuka chéve la camino de perfección. Aleérõ ha aescudriñárõ pe Escritura, ñañandúta pe susurro del Espíritu. Ikatu jatopa respuesta ombo'e ñande pe bendiciones ñaguardárõ la mandamiento ha jareko pe testimonio seguro de nuestro Padre Celestial ha nuestro Salvador Jesucristo ha pe mborayhu ha'e orekóva ñanderehe. Ñakombinárõ pe oración, jaikuaáta con certeza kóva ko evangelio de Jesucristo ha'eha verdadero. Presidente Gordon B. Hinckley he'i, Ruego que el Señor nos bendiga para que nos deleitemos con sus santas palabras, para extraer de ella esa fortaleza, esa paz, ese conocimiento que sobrepasa todo entendimiento. Jarekórõ pe oración ha jarekórõ la tiempo de escritura ñande vida-pe, ha'éta bendecida ha pe ñande carga ojaligeráta. Amombe'úta peẽme peteĩ relato mba'éichapa Ñandejára ome'ẽ'akue respuesta peteĩ kuñakarai oporandu'akue ha ha'e oikotevẽ va'ekue pe paz ha pe seguridad. Pe problema de Tiffany pe año pasado oñepyrũkuri. Oreko heta invitado hógape pe Día de Acción de Gracia ha pe iména oestudia medicina, oĩ segundo año de residencia médica. Ha pe larga hora ha'e oĩháicha oestudia ndaikatúi ha'e opytyvõ chupe. Ha pe labor de época navideña ha'e okuida la ijihíto, cuatro hijito, ho'a Tiffany ati ári. Ha'e oñesenti terriblemente abrumada ha ha'e imandu'a peteĩ ser querido orekova'ekue cáncer. Pe estrés ha pe preocupación ojeagovia chupe ha oñedesanima ha ojedeprimi. Oho médico-pe, nokambiái mba'eve, ndokarusevéima, oguejy de peso ha oheka pe paz de escritura ha ojerure Ñandejárape pe melancolía ojei hag̃ua chugui, ni ndoúi ni paz ni ayuda. Upéi oñandu Ñandejára oabandonaha chupe. Pe ifamilia ha iñamigokuéra ojerure avei Ñandejárape hese. Ogueraha chupe pe comida, icomida favorita, ho'u hag̃ua ha péro ha'e hesa'imínte ho'u ha ndaikatuvéi okaru oheja. Peteĩ iñamiga otenta chupe avei ha nome'ẽi chupe mba'eve. Oĩ arã algo nde re'useha. Ha Tiffany opensa ha he'i chupe, Lo único che ha'useha pe pan casero la ha'use. Péro pe moméntope ndaipóri avave ndorekói. Pe tárde siguiéntepe osona pe tímbre ha iména oho oñatende ha oukuévo oguerúma la pan casero. Ha Tiffany omaña oñeasombra ha he'i, Ogueru chupe peteĩ kuñakarai héra Sherry. Ha'e ndoikuaái ha péva amiga de Nicole, pe hermana de Tiffany, oikóva Denver, Colorado-pe. Unos meses atrás, hembire Tiffany ha iména okonose'akue Sherry-pe. Sherry oiko Omaha-pe, oho Tiffany ovisita hag̃ua Nicole-pe. Meses más tarde, pe delicioso pan ohenói iñermana Nicole-pe ha he'i chupe gracias. Péro ha'e oñe ndorekói mba'eve, Nicole ndoikuaái mba'eve. Ha Nicole ohenói Sherry-pe ha he'i chupe mba'érepa nde eraha pe pan Tiffany rógape. Ha péva ha'e odescubri peteĩ inspiración para Tiffany, para Sherry, ha ha'e peteĩ inspiración chéve guarã avei. Péva pe pyharevépe oraha pe pan oreko impresión ojapo hag̃ua dos hogaza de pan. Ha'e he'i, Asentí la impresión araha pe auto-pe ndaikuaái mba'érepa. Almorzapa rire, ha'e ohómarã hógape ha oñandu jey pe sentimiento eraharã Tiffany-pe he'i. Pe hermana de Nicole oĩva 30 minutos de distancia ha péva ndoikuaái hóga, ndojapói caso la iñimpresión-pe, pero ohoséma la hógape oraha hag̃ua la ijihítape ha mba'éichape che araháta la persona extraña-pe ha pe impresión hatãiterei ha oho ojapo caso la iñimpresión-pe. Pe esposo de Tiffany oho la puerta ha Sherry he'i chupe che Nicole amiga ha akonose'akue chupe Acción de Gracias-pe ha ome'ẽ chupe la hogaza. Ha péicha Ñandejára oguerahaka peteĩ persona extraña ha al otro lado de la ciudad ou peteĩ claro mensaje de amor para Tiffany. Ndaipóri otra manera jaexplika hag̃ua pe ha'e osenti'arã pe Ñandejára oĩha al tanto pe pan ha'e ojerure'akue Se lo había llevado alguien que no conocía. Peteĩ ndoikuaái la inecesidad, pero oñandu pe susurro del Espíritu ha osegi. Pe Tiffany-pe ha'e peteĩ señal clara. La iPadre Celestial oikuaa la inecesidad, ohayhu chupe oraha hag̃ua la ijayuda. Che hermana-kuéra, su Padre Celestial penderayhu ha'e pe amor nunca, nunca nocambiái. Ha no, la influencia, ni posesión, ni pende dinero, ni cuenta bancaria, no cambiái la pende talento, ni habilidad, simplemente ha'e oĩ pépe. Ha'e oĩ. Peẽ peimérõ tristes, felices, desanimadas o esperanzadas. Ñandejára amor oĩ pépe. Ha'eháicha peẽ pe siempre está ahí. Jahekárõ ñande Padre Celestial-pe por medio de la oración ha estudio serio de la Escritura, ñande testimonio oĩta firme. Jaikuaáta pe amor Ñandejára orekóva ñanderehe ha nunca ndajaguatái ñaneaño. Che apromete peẽme, un día pemeditáta ha peconsideráta pe tiempo difícil ha ha'e pehecháta ha'e oĩha pende ykére. Che aikuaa kóva ciertoha. Ha pe omano pe che compañera Francis Beverly Johnson. Aheja peẽme che bendición ha pe gratitud peẽ pejapóva ha pe clase de vida peraha. Arroga la peẽ penebendeci de toda buena dádiva. Es mi oración. Ñandejára Jesucristo rérape aheja. Amén. More patience. Our Father in heaven, Querido Padre Celestial, Ore Ru yvágape reiméva, ko espíritu, ko profunda reverencia roju ne rendápe ha rome'ẽ aguyje ndéve enterovéa mba'ére ñande Salvador Jesucristo-re, ko'ág̃a ñamohu'ãvo ko hermandad mundial ha'éva hermanakuéra mba'éva, Roaguyje, rome'ẽ nde aguyje ko kóro porãre ha enterovete hermana oparticipa pype ha ombopu haguére pe kórope avei, ha rome'ẽ nde aguyje pe ñande profeta viviente ha rome'ẽ nde aguyje pe presidente Monson ñe'ẽ rehe ha ore aguyje nde umi mensajekuéra pe hermana Barton, hermana Steven ha hermana Reeves rehe. Ha roagradece nde pe itechaukakuérare. Ha rome'ẽ nde aguyje ñande Ru pe Sociedad de Socorro-re, ko organización mundial tuichaitereívare. Ha rome'ẽ nde aguyje pe sacerdocio pe ñe'ẽme'ẽ rehe isagrádova. Ko árape rojerure ndéve ko'ag̃aite oreaguyjemi hag̃ua ikatu hag̃uáicha roikuaa ha ñamantene umi nde remanda'akue oréve. Ñande rojerure ndéve orerovasa hag̃ua pe tuicha deseo roescudriña hag̃ua pe Escritura ha pe confianza rojerure hag̃ua ndéve pe tuichavéva entendimiento jerovia rehe ha nde ikatútaha rembohovái oréve. Rojerure ndéve rembohovái hag̃ua avei tuicha entendimiento roikuaa hag̃ua ko ore misión yvy ape ári ne membýicha, ko yvy ape ári ha oreaguyje ndéve ro'e ha rojerure ko'ã mba'e Jesucristo rérape. Amén.